Welcome to Yelena's Academy's online English program. I am Dichenry. For today, we'll be learning the grammar topic passive. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီကနေ့တချေတို့လေ့လာရမယ့် grammar ကတော့ passive ဆိုတဲ့ topic လေးပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့တချေတို့ English စာမှာ active passive ဆိုပြီးတော့နှစ်ခုရှိပါတယ် active ဆိုတာကတချေတို့ပုံမှန်မြင်တွေ့နေကြဖြစ်တဲ့စာကြောင်းတွေတချေတို့သုံးနေကြစာကြောင်းတွေဖြစ်တဲ့ subject verb object ပထမဆုံးလုပ်တဲ့ပြုလုပ်သူ subject လာတယ်ပြီးတော့ verb ပြီးတော့မှပြုလုပ်ခံရသူ object ဆိုပြီးတော့လာတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာ passive စာကြောင်းတွေကဆိုလို့ရှိရင်တချေတို့က subject နဲ့ object ကိုတနည်းအားဖြင့်နေရာလဲတယ်နောက်တနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင် object က subject နေရာမှာရေးတဲ့စာကြောင်းမျိုးကိုတချေတို့က passive sentence ဆိုပြီးတော့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ for example တချေကစာကြောင်းနှစ်ကြောင်းနဲ့ example ပြပါမယ် I bought a scarf yesterday ဒါဆိုရင်ဒါက active sentence တချေပြောလိုက်တာကကျွန်တော်မနေ့က scarf တစ်ထည်ဝယ်ခဲ့တယ်ဒါဆိုတချေတို့ဒါပုံမှန်သုံးတဲ့ active စာကြောင်း subject ဖြစ်တဲ့ I ပြီးတော့ verb ပေါ့နောက်ဆုံးမှာ object ဖြစ်တဲ့ a scarf ဟုတ်ပြီဒါဆိုတချေကအဲ့ဒါကို passive အနေနဲ့ရေးပြမယ် a scarf was bought yesterday မနေ့က scarf တစ်ထည်ကဝယ်ခြင်းကိုခံရတယ်တနည်းအားဖြင့်ဒီမှာဆိုရင်တချေတို့ a scarf ကို sentence ရဲ့ရှေ့ဆုံးကိုပို့ပြီးရေးတယ်ဒါပေမဲ့ဘာသာပြန်ရင်တော့မနေ့ကscarf တစ်ထည်ကိုဝယ်ခဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့ပြန်လို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးတချေတို့က object ကို subject နေရာမှာထားပြီးတော့ရေးတာကို passive sentence လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာတော့တချေတို့က simple present passive simple present ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် verb 1ပေါ့နော် verb 1ကိုသုံးပြီးတော့ passive တွေရေးတဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာရမှာဖြစ်ပါတယ် so here we have unit 11 the title is volcano V-O-L-C-A-N-O volcano volcano တွေဆိုတာတချေတို့မီးတောင်ကိုပြောတာပေါ့နော် volcano မီးတောင်ကိုပြောတာဖြစ်တယ် okay အဲ့တော့အောက်မှာတချေတို့ကို volcano မီးတောင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာပိုင်လေးကိုသူပေးထားပါတယ် so here let's look at A listen and read about Brandon who studies volcanoes အဲ့တော့ Brandon ဆိုတဲ့လူတယောက်သူကဘာလုပ်တဲ့လူဆိုလဲဆိုရင် who studies volcanoes မီးတောင်တွေအကြောင်းကိုလေ့လာတယ် Brandon ဆိုတဲ့လူတယောက်အကြောင်းအောက်မှာဖတ်ကြည့်ပါတဲ့ okay so are you ready to read okay everyone let's read together Brandon thinks it's important for scientists to tell people when a volcano isn't safe. He studies volcanoes so that people are told when it is dangerous in plenty of time. Brandon has made a film about volcanoes. In the film, rocks inside the volcano melt. This is magma. Magma is pushed to the top of the volcano. The ground shakes. Suddenly, rocks, magma, and hot gas explode into the sky. It's terrifying. People hear the noise from far away, even on other islands. The eruption is so loud, the noise is heard a long way. Hot lava travels down the mountain at 50 km/h. Ash falls from the sky. The mountain is destroyed. Brandon's work helps keep people safe. People living nearby are taken to safety and no one is hurt. Their houses aren't damaged, but they are covered in ash. Their crops are buried. People can return home for a year. ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သူဒီအောက်မှာပြောထားတာ Brandon ဆိုတဲ့လူเนาะတော့ Brandon ကဒီ scientist တွေသိပ္ပံပညာရှင်အတွက်တွေဆိုလို့ရှိရင်အရေးကြီးတယ်ဘာကအရေးကြီးလဲဆိုရင်လူတွေကိုဘယ်အချိန်မှာမီးတောင်ပေါ့နော်မီးတောင်အနီးတစ်ဝိုက်မှာနေတဲ့လူတွေကိုဘယ်အချိန်မှာတော့ဒီမီးတောင်ကစပြီးတော့ပောက်ကွဲတော့မယ်အဲ့လိုမျိုးမီးတောင်ကစပြီးတော့မငြိမ်မသက်ဖြစ်လာပြီဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအသိပေးဖို့အတွက်သိပ္ပံပညာရှင်တွေမှာတာဝန်ရှိတယ်လို့သူကထင်တယ်တဲ့အဲ့တော့သူက volcano တွေကိုလေ့လာတယ် so that people are told when it is dangerous in plenty of time အဲ့တော့အချိန်အများကြီးရှိသေးတဲ့အချိန်မှာလူတွေကိုကြိုပြီးတော့အသိပေးနိုင်အောင်လို့သူကဒီမီးတောင်တွေအကြောင်းလေ့လာတယ် so here you will see the new word magma ကျတော့ magma M-A-G-M-A ဆိုတဲ့ magma ဆိုတဲ့စလုံး the meaning is rocks inside the volcano okay so it means metal rocks inside the volcano မီးတောင်ထဲမှာရှိတဲ့အရေးပျော်နေတဲ့ကျောက်ဆိုင်တွေကိုကျတော့ magma လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ magma is pushed to the top of the volcano အဲ့ဒီ magma တွေကိုသူ magma တွေကတနည်းအားဖြင့်မီးတောင်ရဲ့ထိပ်ဝကိုရောက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ခါမှာ the ground shakes မြေကြီးကစပြီးတော့လှုပ်လာတယ် suddenly rocks magma and hot gas explode into the sky explode ဆိုတာကပေါက်ကွဲသွားတယ်အဲ့ချိန်မှာပဲရုတ်တရက်ကြောက်တုံးတွေနောက် magma တွေเนาะအရေးပျော်နေတဲ့ကြောက်တုံးတွေပြီးတော့မြေဒီ
gas ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ဓာတ်ငွေ့ပူတွေကကောင်းကင်နေတဲ့ကိုပောက်ကွဲသွားပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါအရန်ကို terrifying ကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီအတန်ကိုလူတွေကအဝေးကနေတောင်မှကြားရပါတယ်တဲ့ the eruption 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 means explosion eruption ဆိုတာပောက်ကွဲမှုကိုပြောတာပါအဲ့တော့ဒီမီးတောင်ပောက်ကွဲမှုကအရန်ကိုကျဲတဲ့အတွက်ကြောင့်တဲ့အဝေးကြီးကနေအတန်ကိုကြားရတယ် hot lava here mean ချေတို့ lava ဆိုတာကချော်ရည်လို့ပြောတာမီးတောင်ကနေထွက်လာတဲ့ချော်ရည်ကို lava လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီချော်ရည်ပူတွေကတောင်ကိုတနာရီကို50ကီလိုမီတာနှုန်းနဲ့စီးဆင်းသွားတယ်ပေါ့နော်တောင်အောက်ကိုအဲ့လိုမျိုးသွားတယ် and then ash ဆိုတဲ့ချေတို့ပြာမှုန့်လေးတွေကိုပြောတာ ash falls from the sky ကောင်းကင်ကနေလည်းပြာတွေကျလိုက် and then the mountain is destroyed အခါမှာတော့မီးတောင်ကဖျက်ဆီးခံရပြီပေါ့Brenda's work helps people keep people safe အဲ့တော့ Brenda ရဲ့အလုပ်ကလူတွေကိုအန်တီရဲ့ကင်းအောင်လုပ်ပေးရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအနီးနားမှာရှိတဲ့လူတွေဟာဒီလုံခြုံတဲ့နေရာ safety လုံခြုံတဲ့နေရာကိုခေါ်သွားမယ် so that and no one is hurt ဘယ်သူမှထိခိုက်ဒဏ်ရာမရတော့ဘူးအဲ့တော့ their houses are damaged သူတို့ရဲ့အိမ်တွေကတော့မပျက်စီးဘူး but they are covered in ash ဒါပေမဲ့ပြာတွေနဲ့သူတို့အိမ်တွေကဖုံးလွှမ်းသွားတယ် and also their crops ဆိုတာသူတို့တွေစိုက်ပျိုးထားတဲ့သီးနှံတွေပေါ့နော်သီးနှံအပင်တွေ their crops are buried ဆိုတာပြောမယ်ဆိုရင်မြုပ်သွားတာပေါ့နော်မြုပ်သွားတယ်တဲ့ people can return home for a year အဲ့တော့လူတွေကသူတို့ရဲ့အိမ်ကိုတစ်နှစ်ကျော်လောက်ထိတစ်နှစ်အတွင်းမှာလူတွေကသူတို့ရဲ့အိမ်ကိုမပြန်နိုင်ပါဘူးတဲ့ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီစာပိုက်ထဲမှာသူကမီးတောင်ပေါက်ကွဲခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်ချေတို့စာကြောင်းထဲမှာဆိုလည်းမြင်ရမှာပဲချေတို့ passive ပုံစံနဲ့ရေးသွားတဲ့ဟာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အောက်ဆုံးကနေစကြည့်မယ်ဆိုရင် their crops are buried သူတို့ရဲ့ဒီပြောမယ်ဆိုရာခင်းတွေပေါ့သူတို့ရဲ့ရာခင်းတွေကမြုပ်သွားတယ်เนาะပြောမယ်ဆို bury ဆိုတာကမြုပ်နှံတယ်လို့ပြောအဲ့တော့မြုပ်နှံခြင်းခံလိုက်ရတယ်ဆိုတော့မြုပ်သွားတယ်လို့ပြောတာ and also their houses undamaged သူတို့ရဲ့အိမ်တွေကပျက်စီးခြင်းမခံရအောင်ဆိုတော့တနည်းအားဖြင့်သူတို့ရဲ့အိမ်တွေကတော့မပျက်စီးသွားဘူးပေါ့အဲ့လိုမျိုး passive voice နဲ့ရေးထားတဲ့ sentence တွေကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် okay so now let's look at the exercise given B Find and underline the past participles of these verbs in the text အဲ့တော့အောက်မှာပေးထားတဲ့ verb တွေရဲ့ past participle ကိုတဲ့စာပိုက်ထဲမှာရှာပြီး underline လုပ်ပါ tell push hear destroy damage bury so altogether 6 verbs so we need to find the past participles of the verbs given okay let's find in the text together so here the first one is tell your past participle TOLD told so underline told and then the next one is push the past participles of push is PUSHED push and then here okay so here your past participle ချေလို့ heart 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 ကြားချင်းခံရတနည်းအားဖြင့်ကြားရတယ် and then destroy here destroy and then damage and then the last one is bury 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 ရဲ့ past participle က BURIED buried ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုချေတို့ underline လုပ်ပြီးသွားပါပြီ so now let's move to exercise C look at the underlined past participles circle the verb that comes before each one okay what do you notice အဲ့တော့ကျတော့ခုန underline လုပ်ခဲ့တဲ့ past participle ရဲ့အရှိမလာတဲ့ verb ကိုကြည့်ပါတဲ့အဲ့ဒီ verb တွေကို circle လုပ်ပေးမယ်ပြီးတော့ဘာကို notice လုပ်မိလဲပေါ့နော်ဘာကိုသတိထားမိလဲ okay အဲ့တော့ကျတော့ told ရဲ့ရှိမှရှိနေတာက are ဆိုတဲ့ verb လေးရှိရယ် so you will have to circle the word are အဲ့တော့ are ကိုကျတော့ y လိုက်မယ် and then the next one isရှိမယ် and also is ဒီမှာလည်း is hard ရဲ့ရှိမှာ is and then also is ဒီမှာလည်းပဲ is ဖြစ်ပါတယ် and then aren't နော် aren't so we have to circle aren't and then the last one their crops are buried ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် are ကို circle လုပ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သူလောက်ခိုင်းတဲ့အတိုင်းအဲ့ဒီ verb တွေရဲ့ past participle ရဲ့ရှေ့မှာရှိတဲ့ verb ကိုတချို့တို့ circle လုပ်ပြီး what do you notice သတိဘာကိုသတိထားမိတယ်လဲတဲ့ okay အဲ့ဆိုတချို့တို့အဲ့ဒါတွေကိုပြန်ကြည့်အောင် here am is are တချို့တို့ one လိုက်တဲ့စလုံးတွေက are နဲ့ is ဆိုတဲ့စလုံးတွေ so they are verb to be နော် verb to be မှာ present ပေါ့ verb to be တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီis are ဆိုတဲ့ verb to be တွေเนาะ past participle တွေမလာခင်မှာ is are ဆိုတဲ့ verb to be တွေလာတာကိုတကယ်လို့လေ့လာရပါတယ်ဟုတ်ပြီ so now let's move to the grammar okay learning grammar so here we have to learn about passive ဒီစာမျက်နှာမှာသူက passive အကြောင်းကိုရှင်းပြထားတယ် okay passive in English we can often say things in two ways using the active and passive အင်္ဂလိပ်စာမှာကျွန်တော်တို့ဟာနီလနှစ်ခုကိုသုံးပြီးတော့ပြောလို့ရပါတယ်တဲ့ active နဲ့ passive ဆိုတဲ့ ways နှစ်ခုကိုသုံးပြီးပြောလို့ရတယ် okay အဲ့တော့သူကဒီမှာ active နဲ့ passive ကို example တွေနဲ့ပြထားပါတယ် active the ash buries the crops ဟုတ်ပြီဒီပထမစာကြောင်းက active ရဲ့ active example ဖြစ်တယ်
ဒီပြမှုန့်တွေကရာခင်းတွေကိုမြုပ်နှံလိုက်တယ်။ဒီညပြရာခင်းတွေကိုဖုံးသွားတယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့ဒါ adjective နဲ့ရေးထားတာ subject is the ash ash က subject ဖြစ်ပြီးတော့ object က the crops ဖြစ်တယ်။ဒါဆို passive sentence ကိုကြည့်ရအောင်။ The crops are buried by the ash ဟုတ်ပြီ။ဒီတစ်ခါမှာကျတော့ချေတို့ object ကအရှိကိုရောက်လာတယ် the crops and then are buried verb ကလည်းပုံစံပြောင်းသွားတယ် buried ကနေပြီးတော့ are buried ဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့ subject the ash ကိုပြန်ရေးတော့ဂျားထဲမှာ by ဆိုတဲ့စာလုံးလေးရောက်လာတယ်အားဖြင့်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီရာခင်းတွေဟာပြာမှုန့်များ၏မြုပ်နှံခြင်းကိုခံရတယ်ဆိုပြီး passive voice အနေနဲ့ရေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ share တို့သတိထားမှာက passive voice မှာ object က subject နေရာကိုရောက်လာတယ်ပြီးတော့ verb ပုံစံပြောင်းသွားပါတယ်ဒါ simple present ဖြစ်တဲ့ကြောင့်သူက r + ing r + past participle ကိုသုံးတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် the crops က plural ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ပြီးတော့ active subject ဖြစ်တဲ့ the ash ကိုပြန်မရေးခင်မှာ by ကိုပြန်ထည့်ထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီ We often put the most important information at the start of the sentence အရေးအကြီးဆုံးအချက်အလက် information ကိုတဲ့စာကြောင်းရဲ့ပထမဆုံးမှာရေးပါတယ်တဲ့ In the first sentence the focus is on the ash ပထမ sentence မှာဆိုရင်သူ focus လုပ်ထားတာက ash ဆိုတဲ့စလုံးမှာဖြစ်တယ်တဲ့ In the second sentence ဒုတိယစာကြောင်းမှာတော့ the focus is on the crops crops ဆိုတဲ့စလုံးကို focus လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Make the simple present passive with subject plus emitter plus past participle okay for example simply etc တဲ့အဲ့တော့ simple present passive လုပ်တဲ့အခါမှာပထမဆုံး subject လာမယ် so here you can see the crops and then am is are so here are and then past participle ဖြစ်တဲ့ buried ဆိုတဲ့စလုံးအဲ့လိုလာပါတယ်တဲ့ so affirmative example ကိုကြည့်မယ် the noise is heard from far away away ကနေပြီးတော့ noise ကိုကြားရတယ် so here the subject is the noise and then am is are is and then past participle heard People are told when it is dangerous. People, plural form. So here we have to use are and then past participle told. People are told when it is dangerous. So let's see the negative sentences. Magma isn't made from gas. So here subject magma. So magma is singular. So here is it. So it is negative form. And then past participle made. The next example, their houses aren't damaged. Subject is their houses plural. So aren't and then damage. Okay, so now let's move to questions. Is the mountain destroyed by the volcano? Question လုပ်တဲ့အခါမှာ Chera MSR ကိုရှေ့ထုတ်ရမယ်ပြီးတော့ subject လာမယ်ပြီးတော့မှ past participle လာပါတယ် so here you can see is and then subject mountain the mountain and then past participle destroy so here you can say short answers like yes it is or no it isn't the next question are the people taken away by bus so are and then subject is the people past participle taken okay use the passive when you don't know or it isn't important who or what does the action ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ passive ကိုဘယ်အတွက်သုံးလဲဆိုရင်တဲ့ passive ကိုသုံးပါတယ် when you don't know or it isn't important who does the action အဲ့တော့ပြုလုပ်တဲ့လူကဘာတူလဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘာတူဘာကလုပ်တာလဲဆိုတဲ့ဟာကအရေးမကြီးတဲ့အချိန်မျိုးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အဲ့လိုဘာတူကလုပ်လဲဘာကဖြစ်စေရလဲဆိုတာမသိတဲ့အခါမျိုးမှာ passive ကိုသုံးပါတယ်တဲ့ so here people are taken to safety ဒီမှာဆိုတချို့က people are taken to safety လူတွေကလုံခြုံရာသို့ခေါ်ဆောင်ခြင်းကိုခံရတယ်အဲ့တော့ for example maybe like by helicopter အဲ့တော့ဘလို့ခေါ်တယ်ဘသူခေါ်သွားတယ်ဆိုတော့တချို့တော့မသိရအောင် and then magma is pushed to the surface အဲ့တော့မျက်နှာပြင်အထက်ကို magma တွေကတွန်းတင်ခြင်းကိုခံရတယ် by pressure in the mountain okay the next one used by okay you can see here used by to say who or what does the action ဒါပေမဲ့ပြုလုပ်တဲ့လူပေါ့နော်ဘယ်သူကပြုလုပ်တယ်ဘာကပြုလုပ်တယ်ဆိုတဲ့ပြုလုပ်တဲ့လူပါလာရင်တော့ by ကိုသုံးပါတဲ့ people are asked to leave by the police ဘယ်သူတွေကပြောရလဲဆိုရင် police တွေကပြောတယ်လူတွေကိုထွက်သွားဖို့ and then crops are buried by the ash ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တချို့ action ကိုဖြစ်စေတာက the ash ဆိုတာဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီ but here you need to remember that you can use some verbs such as cry, die, arrive and wait in the passive voice ဒါပေမဲ့ passive voice ကသုံးနိုင်နေဆိုပေမဲ့တချို့ verb တွေကိုတော့ passive နဲ့ရေးလို့မရပါဘူးတဲ့ for example cry, die, arrive, wait အဲ့လို verb တွေကိုခြေတော့ passive form နဲ့သုံးလို့မရပါဘူးလို့ပြောထားတာဖြစ်တယ် so now let's do the exercise given B complete the sentences use the simple present passive ဟုတ်ပြီသုံးတဲ့အခါမှာ simple present passive ကိုသုံးပြီးတော့ရေးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် number 1
Here, the verb given is tell, so we need to look at the subject, people. People got blue and then past participle, tell your past participle, told. That's why people are told when a volcano is dangerous. Okay, the next one, use. Different scientific instruments. So here, plural form. So here, are, and then past participle, use. Are used to collect the data. Number 3, during an eruption, magma is pushed to the surface because magma is singular. So, past participle of push is P-U-S-H-E-D, push. The noise is heard a long way. So, noise is uncountable now and also singular. So, we have to use the noise is heard. People are taken to safety as quickly as possible. People are taken. Past participle of take is T-A-K-E-N, taken. Their homes, so plural, we have to use are, and the verb is damaged. Their homes are damaged, but they aren't destroyed because here you will see the word not ဖြစ်တဲ့ကြောင့် ဒါ negative form နဲ့ရေးပေးရမှာအဲ့တော့ they ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် they aren't destroyed. Number 7, they aren't allowed to return home for a long time. So here not and then allow. Subject က they plural ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် aren't ကိုသုံးမယ်ပြီးတော့ allow ရဲ့ past participle က ed ပေါင်းထည့်ပေးရမယ် The last one, number 8, their crops are covered in ash. Their crops plural. So here are past participle of cover is C-O-V-E-R-E-D, cover. ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဒီနေ့အတွက်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်နေ့သင်ခန်းစာမှာကြံနေလေးရဲ့လေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုဆက်ပြီးလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay everyone, see you on the next lesson. Thank you. Hello everyone. Welcome to Yelena's Academy's online English program. This is Chenry. So today we'll continue doing the exercises about passive. Okay, so now let's start from exercise C. Let's read the instruction together. Read the text on page 54 again. Look at the information. Which sentences are true? Which are false? Correct any 4 sentences. ဟုတ်ပြီ။ကျွန်တော်ပထမဆုံးဖတ်ခဲ့တဲ့ Brandon เนาะသူ့အကြောင်းအပေါ်အဲ့ကစာပိုက်ကိုပြန်ပြီးဖတ်မယ်တဲ့။ပေးထားတဲ့ information တွေကိုကြည့်မယ်။မှန်တဲ့ဘယ် sentence တွေကမှန်ပြီးဘယ် sentence တွေကမှားတယ်လဲ။အဲ့တော့မှားနေတဲ့ sentence တွေကိုအမှန်ပြင်ပေးပါတဲ့။ Okay, number 1. The mountain is destroyed by the scientists. So here it is already done as an example false because the mountain is destroyed by the eruption. အော်ခြေရာ scientist ကမှားတာဖြစ်တဲ့အတွက် scientist နေရာမှာ eruption ဆိုပြီးတော့ပြင်ပေးလိုက်တယ်။ဟုတ်ပြီ။ Let's look at number 2. The people are taken to a dangerous place. The people are taken to a dangerous place. So here, dangerous. Dangerous ကမှားနေတယ်။ခြေရာအဲ့အတွက်ကြောင့် we need to write down false and then we have to correct dangerous into safe. Number 3, the noise is heard by people a long way away. Yes, it is true. Number 4, their homes are covered in lava. So here, lava is not correct because the homes are covered in ash. So false and then ash. The last one, number 5, their crops are eaten. Their crops are eaten. No, it's not correct. So the correct information is eaten. We have to correct eaten into buried. အဲ့တော့သူတို့ရဲ့သီးနှံတွေကအစားခံရတာမဟုတ်ဘဲနဲ့မြုပ်နှံခြင်းခံရတာ so forced and then buried. Okay, we have finished exercise C. Now let's look at D. Read the sentences and circle the correct verbs. မှန်တဲ့ verb တွေကိုဝိုင်းပေးပါတဲ့ The first one, number 1. This sensor is checked or are checked every hour. So is and are. We have to look at the subject. This sensor, so it is singular ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တစ်ချက်တော့ is check ကိုရွေးပေးရမှာဖြစ်တယ် so please circle is check နိုင်တိုင်းဒီ sensor ကိုလဲပေးစစ်ဆေးပေးရပါမယ်တဲ့ Number 2, we read the data. It isn't given or ungiven to the police until it is checked. So here the data and the subject is it. It is singular, of course, so we have to choose isn't given. Singular ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခြေတော့ isn't given ကို circle လုပ်ပေးရမယ် Number 3, tourists to the area is asked or are asked not to climb the mountain. ခရီးသွားဧည့်သည်တွေကိုဒီတောင်ပေါ်မတက်ဖို့အတွက်ပြောထားပါတယ် So here tourists to the area ခြေတော့ကက်ရက်စလုံးကိုကြည့်လို့မရဘူးတကယ်လို့ area ဝဲကြည့်တယ်အော်ခြေတော့ကဒါ singular ဆိုပြီးတော့ is asked ကိုဝိုင်းနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ခြေတော့ကြည့်ရမှာကသူပြောချင်တဲ့အဓိက subject က area မဟုတ်ဘူး tourists The subject here is tourists. No? So we have to cycle are asked. Tourist က plural ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခြေတော့ are asked ကိုရွေးပေးရပါမယ် Number 4.
People aren't sent or isn't sent away unless it is too dangerous. And all people, plural. We have to choose aren't. Okay, aren't sent. Number 5. They isn't allowed or aren't allowed to drive near the volcano. မိတော့အနီးတစ်ဝိုက်မှာကားမောင်းဖို့ခွင့်မပြုထားဘူး so they subject they ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် they aren't allowed allow ဆိုတာခွင့်ပြုတယ်လို့ပြောတာ Number 6 It's difficult when local people are told or is told to leave their homes. Please look at the subject. Local people, plural. So local people are told. Okay. So now let's look at exercise E. Take exercise E ကိုကြည့်ရအောင် Okay, exercise E. Complete the sentences using the correct form of the passive. Correct form of the passive ဖြစ်တဲ့အတွက် passive ပုံ form အမှန်ကိုသုံးပြီးတော့ကွက်လက်ဖြည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Let's read together. Hi there, I'm Eva Rogers. I'm a scientist. I work with Brandon at the Scientific Observatory. This is where reports and then the given verb is right. ကျတော့ number 1မှာ right ဆိုတဲ့ verb ကိုပေးထားတယ်အဲ့တော့ subject ကိုကြည့်တော့ reports เนาะအဲ့ reports plural ဖြစ်တဲ့ကြောင့် reports are past participle of right is written. So you need to write down are written in the blank. This is where reports are written and are sent เนาะအရှိ reports ကိုပဲပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာလည်းပဲကျတော့ are sent လို့သုံးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Sent to the local police. Our job is to make sure that local people are safe. Have you ever wondered how many volcanoes? The verb given is measure. Measure ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတိုင်းတာသည်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်အဲ့တော့ here subject ကိုကြည့်လိုက်တော့ volcanoes plural ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျတော့ are ကိုသုံးမယ် are and then past participle of measure measure volcanoes are measured okay we use a lot of different instruments like seismographs, radio, and GPS devices. Guess examples verb given is take. အဲ့တော့ guess a sample. Sample ဆိုတာဒီနမူနာပေါ့နော်ဒီ guess နမူနာတွေကိုဆိုတော့ plural ဖြစ်တဲ့အတွက် are taken from cracks in the mountain. So cracks mean parts. Cracks ဆိုတာဒီအပိုင်းအစတွေပေါ့နော် and they are poisonous, so we must be very careful. Here's my latest report. Okay, so now let's look at her report. The ground shakes. Magma singular, so is push. Gases are escaping. Escaping ဆိုတာထွက်လာနေတယ်လို့ပြောတယ် escape ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကလွတ်မြောက်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရအဲ့တော့ gases are is escaping mean gases are coming เนาะဒီဓာတ်ငွေ့တွေထွက်လာတယ်လို့ပြောတာ Our instruments record a lot of activity. My boss, so here subject is boss, so we have to use is and then verb is call, so is called at home and he comes to the center right away. We are on red alert. Schools and farms nearby are closed. ဘာကြောင့်လဲဆိုချေရှိမှာ subject က schools and farms plural ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် are closed. And then people are not allowed near the area. Local people are told to leave their homes. The past participle of tell is told. Many, so here you can also see many, plural. Many are taken by bus to shelters in the next city. They won't be able to return for a few days. Okay, the volcano erupts, but thankfully everyone is safe. အဲ့တော့မီးတောင်ကပေါက်သွားပြီမဲ့ကံကောင်းစွာနဲ့ပဲလူတိုင်းကတော့အန္တရာယ်ကင်းပါတယ်တဲ့ Okay, let's look at the next page. G. Underline the verbs in the active sentences, then change the sentences into the passive. အဲ့တော့ active sentence ထဲက verb တွေကို underline လုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ sentence တွေကို passive sentence အဖြစ်ပြောင်းပါတဲ့ Number 1 is already given as an example. Please look at it. They plant many different crops in the soil. So here the verb here is plant. So underline plant and then it's changed into passive. So အဲ့တော့အနောက်က many different crops ကအရှိက subject နေအောင်ရောက်မယ် many different crops plant into are planted because here crops plural in soil အဲ့တော့ခြေတော့ by they ဆိုပြီးပြန်မထည့်ပါလို့ pronoun တွေဖြစ်နေခြေတော့အနောက်မှာ by ဆိုပြီးပြန်ထည့်စရာမလို Okay, let's start from number 2. They grow grapes, beans, and tomatoes in these fields. Okay. Here, grapes, and we need to underline the verb grow. Grapes, beans, and tomatoes are
grown. The past participle of grow is grow and grown. Are grown in these fields. Full stop. Number 3. In other places, they grow rice on the rich volcanic land. So here the verb is grow again. အဲ့တော့သူကပေးထားတာ rice singular and countable ဖြစ်တဲ့ချေတို့ is ကိုသုံးမယ် In other places, rice is grown on the rich volcanic land. Number 4. They make electricity from the stream. So the verb is make. So electricity is made from the stream. Electricity singular is. Making a past participle made. Number 5. They close the schools in the summer. The schools underline close. The schools are closed in the summer. Schools plural, so are closed. Number 6. They need the children to walk in the fields. They need the children to walk in the fields. The verb is need. Need. လိုအပ်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်နော်။လယ်ကွင်းထဲမှာအလုပ်လုပ်ဖို့သူတို့ကလေးတွေလိုအပ်တယ်။ The children plural. Children are needed. Need က ed ပါရုံပဲ။ Children are needed to walk in the fields. အဲ့တော့တချို့ပြန်ယူတဲ့အခါကျရင်အနောက်က object တွေကိုယူပါတယ်။အဲ့တော့ဒီ object မှာဆို children and then the schools electricity အဲ့လို object တွေယူတယ်ပြီးတော့ am is are လာမယ် past participle လာမယ်ပြီးကျန်တဲ့ phrase တွေလာမယ်နော်အဲ့လိုရေးရတာဖြစ်ပါတယ် Okay, let's look at the next one. H. It is about speaking exercise. Look at the world map. It shows where some famous volcanoes are found. Find your volcanoes, then tell your partner where they are found. ဟုတ်ပြီ။အောက်မှာ world map ကမ္ဘာမြေပုံပေးထားတယ်။အဲ့ဒီမှာတချို့အစားအစာတွေပေါ့နော်။အဲ့တော့အစားအစာတွေဘယ်ကနေလာတယ်ဆိုတာကိုပြထားပါတယ်တဲ့။ Okay, let's look at the map together. Here you will see the map. Okay, so ဒီမှာ chair ပုံလေးနဲ့ပြထားတယ်။ Here you will see some fruit like oranges, cocoa, rice, corn, bananas, tea, and then coffee. And then also some countries like Italy, Spain, and then China, India, Indonesia, North America, something like that. Okay? အဲ့တော့ဒီကအောက်မှာ exercise ရှိတယ်။အဲ့တော့ဒါကကိုယ်တငယ်ချင်းနဲ့ကိုဘယ်ဟာကိုဘယ်နေရာမှာတွေ့ရတယ် where they are found ဘယ်နေရာမှာတွေ့ရတယ်ဆိုတာကိုပြောပြရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့လိုပြောတဲ့အခါမှာ we need to use passive. Okay, for example, teacher will make you the first sentence. Okay, let's say rice. So here rice is found in China. And then tea is found in India. And cocoa is found in West Africa. Something like that. Okay, we need to use. အဲ့တော့တွေ့ရတဲ့အစားအသောက်တွေက subject နေရာမှာလာမယ်ပြီးတော့ amiss are past participle ပြီးတော့တွေ့ရတဲ့နေရာအဲ့တော့ဒါတွေက countries တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ preposition in နဲ့သုံးပေးရပါမှာ Let's look at exercise I now. The map also shows different crops which are grown in those areas. Ask your partner where 3 different crops are grown နော်အဲ့တော့ဒီထဲမှာဆိုလဲဒီလိုပါပဲဒီမြေပုံထဲမှာဘယ်ဟာတွေကဘယ်ကနေလာတယ်ဆိုတာကိုပြထားပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ဘယ်မှာသူတို့စိုက်တယ်လဲဆိုတာကိုပြောပါတဲ့ For example, where is rice grown? Rice is grown in China. Where is cocoa found? Cocoa is found in West Africa. Where are oranges grown? Oranges are grown in Spain. And then something like corn. Where is corn grown? Corn is grown in North America. Something like that, okay? And then let's say about coffee. Where is coffee found? Coffee is found in Popocatépetl. Okay, something like that. Okay. အဲ့တော့ theory ထားဆိုရင်ရမယ်လို့ထင်ပါတယ်เนาะဒီ exercise ဟာမြေပုံကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုကတငယ်ချင်းနဲ့အပြန်အလှန်ပြောရမှာဖြစ်တယ်ဒီမှာဆိုရင်မေးခွန်းနေမေးလို့ရတယ် grown ကိုသုံးမလား found ကိုသုံးမလားအဲ့တော့ပြန်ဖြေတဲ့ခါကျရင် cocoa is found in blah blah and then oranges are grown in blah blah something like that Okay everyone so this is the end of unit 11 which is about passive အဲ့တော့ဒီချက်ကဒီသင်ခန်းစာ passive အကြောင်းကိုတားတို့သမီးတို့နားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်So, see you on the next lesson. Thank you, everyone.